yonke into. Because if you behave as if you have everything, Ngoba uma wenze ngathi unayo yonke into, because you are a fool that is in the house. Yingoba uyisiwula esisendlini. Hayi. Oh Jesus. Hallelujah. Angithi sisahamba sonke bazalwane. Are you with me? Ithi kulo seduze kwakho. Say to your neighbor, Ngiyacabanga ukuthi you are not a fool. I think awusona isiwula. Ngiyacabanga ukuthi awusona isiwula. Because when we look for God's things, Masibuka izinto zikaNkulunkulu. Kufanele siqale sibone ekhaya. Ngithi iBhayibheli siqale endlini. Eh. Angithi ngiqale esandleni. Yes. Ngibona ukuthi isandla ngathi asikho right. What, Bese ngiye endlini. What is it that is in my hand? What is it that is in my house? Potential endlini. What is it that I have Ukuze in my ngiconnecte nalowo kune potential. Ixhumane nalowo no potential. Uma kungekho endlini. If there is no one in the house, Ngithole in the region. I must find it in the Ngikwazi region. ukubona ukuthi what is it that I need to connect with. Ukuze ngazi ukuthi kuphi okumele ngixhumane nakho. Ukuze ngingalahlekelwa izinto uNkulunkulu engiphe zona. So that I won't lose those things that God has in store for me. Praise the Lord. Malibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready for preaching now? Hayibo. Kuyashunyayelwa manje. Ni ready ukushunyayezwa? Hallelujah. Maybe in that introduction, let me close ngalokhu ke. Eh kulesi bekuyis introduction. Chapter number 9 yamkhumbula bazalwane. Siyamkhumbula uJohn chapter 9 La uJesu ebona impumputhe. When Jesus saw a blind man. Uthatha impumputhe uyivala ngodaka. He took a mud and put it on the eyes. Ayiboni. A man could not see. Uyivala ngodaka. He put the mud on the eyes. Uma qeda lapho. When he finished, Hamba ugeze echibini he said, okuthiwa. "Go and bath at Siloam." Akamtsheli ukuthi uzohamba kanjani. He does not tell him how is he going to get there. Uzofika kanjani? Organize i-taxi. Oh, I will organize a taxi for you. Usher. I organize an usher for you. It was not his duty. Umsebenzi wakhe ukumfaka udaka. His duty was to put a man Bese amphiwe direction. And send him away. But inhlenhle ngalomzalwane But into enhle ngale, asimbuzwa ethi we don't hear him say, uthi ngihambe nani. What must I go with?" Yebazalwane umtholile umsebenzi bese afuna ungiphe nemali yeteksi. You get a job for this one. He wants a taxi fee. And akublamele ukuthi umtshelile ukuthi CV yakho sengikufakele. Wena vela ngo-8 o'clock for final interview. Hey! Angayi kwi-interview akusolele ukuthi awumnikezanga imali yeteksi. Injalo nje. That can only be a fool. Isiwula esingenza lokho. Because if you were wise, Ngoba mawuhlakaniphile, somebody opens a door for you. Mawumuntu evula umnyango emvule You umnyango. have to find a way. Kumele uthole indlela Like this blind man. Yokuthi le mpuphu njengale This mpuphu. blind man said, asitholi la ebuza khona ukuthi manje uthi kufike kanjani angithi angiboni. We don't hear him saying, "How must I get there? I cannot see. Where must I get this Siloam? Ufake nodaka. You have put a mud on my Awusaboni face. kakhulu. I can't Manje see. sewumesa impilo You yakho. have messed up my life." Esikwaziyo But what we know, ukuthi indoda thizeni yahamba yaya Went in the pool that is called to the Siloam. pool of Siloam Yafika yageza. And bathed Yathi there. mayiqeda ugeza yabuya. He washed and came back. Ithi uma seyibuya When he came back bathi bayifanisa and people looked at bathi him, uye na. "Is this the one?" Ngicela lento kuwe. I'm asking this for you. Uma wazi ukuthi yini esesandleni If sakho, you know what is in that is in you your can find it in your hand. Mawungathola And you can find it in your house. Ungathola futhi And you can find it in the region. Ungathola esifundeni. And obey the instruction of the word. Ulalele imiyalelo yezwi. This is what's going to happen. Nakho kuzokwenzeka. When you come back, Mawubuya pool called Siloam. Esichibini laseSola Bazobuza umbuzo. Bazofanisa. Uthi uye na. They will ask, "Is this the really the one?" Hayi bo. Hayi bo. Uma ukhuphuke ungenje. UyaSiloam uyimpumputhe. Uye sewuyenye into. Mawubuya you have something else. Hayi amusesiloam. Why akusisi The word Siloam's been sent. Igama elithi Siloam It has an apostolic mandate. Line-mandate It has yobupostoli. an apostolic reformation. Line-reformation So when yobupostoli. Jesus sends him Mawujesu emthuma in the place of redefinition, Endaweni yokuphinde He puts him the mud Umfaka udaka. to interpret the limitation of the flesh and the clay. Ukuhumusha imingcele ebekwe ubumba nodaka. And he sends him Uyamthuma in the place where his vision endaweni la imbono wakhe will be redefined. Uzophinde uchazwe khona. Uma usebuya, When he came back, akasaphelezelwa. if there was no one assisting, Uyazihambela. he could walk by his own. When your vision is redefined, Na umbono wakhe.